Recientemente, den un encuentro special, Romar Trading, cu ta distribuidor oficial di Johnny Walker, aki na Aruba, a informa di un evento mas particular cu nan lo presenta y tambe di lansamento di un whisky nobo, edicion limita, Odyssey. Johnny Walker Odyssey, ta un whisky inspira pa Alexander Walker, cu ta un icono di progreso y inovacion. Y ta un whisky hopi special pasobra e ta un triple malt whisky. Di caminda e distilleria nan ta tene secreto pasobra e ta un sorpresa eigenlijk di e blendmaster cu ta e creador di e whisky Odyssey. E evento special cu lo keda presenta dia 5 di februari ta uno yama A Journey Without Boundaries, caminda yate Voyager ta yega Aruba pa asina ilustra e recorido di Johnny Walker desde su comienso. Platform that brings to life the journey that Alexander Walker went on to take his Scotch Johnny Walker across the world. Just to give you a sense, Johnny Walker was a small grocer back in Scotland, my home country. And he went from a small grocer to being the number one blended Scotch whisky in the world, the number one icon, which is just an incredible story of progress, ambition, entrepreneurship, and innovation. Johnny Walker ta para pa inovacion y producto di calidad halto y esey e kier trece back den region di Caribe. E yate Voyager ta un idea cu a cuminsa na Tokyo, a biaha rond mundo y awor pronto lo yega Aruba. Great.